Rimeikapta khamataiya paobing. Tangkhul Naga Long Speaker ngaphamwui vang general election sākida leiya. Ukhrul District li ngayā pung 10 eina ngathor pung 4 wui alungli mi mazatpaimara jihaira. ADC Bill 2021 pass masāmiakha ADC election kasāwui kankhana maleimara da Hill Areas Committee Chairman Leishiyo Keishingna hānga. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Okcherphi A Jahongna pāmida lei, paobing meisaina nganāngarumsa. Tangkhul Naga Long Speaker ngaphamwui vang, rākhara February marun kachāngwui tarik 10 thang general election sākida leiya. Chiwui vang nomination paper Tharao tarik 17 eina 19 wui alungli issue sāra. Nomination paper misang khavai Tharao tarik 29na khanaowa thang ngasāra. Nomination paper khangaheo khamayar marun tarik 3 thang sāra. Nomination paper withdraw kasāna marun tarik 5 thang kala public platform na 9 thang kala polling zimiksho tarik 10 thang sāki kajina da TNL na pao miya. Ukhrul District li ngayā pung 10 eina ngathor pung 4 wui alungli mi mazatpaimara jihaira. Ukhrulwui DC na haimi kahai ngayā curfew atam chi January Tharao tarik 20 eina tangda zatnaki kajina. Covid mimao hina maram sāda chekchin khavai chizi khamili kazang yarui kakazip pam saikorali mask sangphalungra kala rani kasembingnala khangahotli mask sanglu kaji ngaririk chizi khami leiphalungra. La ngarān ngayei sākhamebingna rani apamli face mask haimi phalungra da DC na chizi mihaira. Chimang maningla rani rungkhami tharan yarui mask kasang makasang yangsang khavai mi kapangsang phalungra jiya. Yarui kazipli mask kasang makasang chi SDOs bing kala Sub Divisional Police Officers bingnala yangsangra jiya. Mask masang kasā theiakha rani rungkhamebing zangdali penalties parra jihaira. Phungyar AC Nambashi Hordonli NPF intending candidate MLA Leishiyowui vang sokhami rani akha khuikakāli MLA china ADC Bill chiwui kankhana phei kachitheili ADC Bill 2021 chi State Assembly na pass masāmiakha ADC election kasāwui kankhana maleimara da hānga. Kaphung eina tampakli reikasang khuikharāli ngateihāng kahai maramli hāngda state kateiwui tribal naobingliva athumwui mashun athumwui yar mikahaina jiya kala HAC na recommend sākahai ADC Bill chi mamayāmimara jiakha Sixth Schedule miphalungra kaji MLA china hāngsanga. Welfare schemes kala development projects khuikharā hi Acts eina ain kaikhawui mangā eina khuirāki kajina da bill chi pass sāmihaolu kaji state sorkarli HAC chairman china ngakaoluishit haira. Elections li kapangkakha ADC polls sāngasaklākra da political parties kaikhana hāngda khalei maramli Leishiyona kahāng, zingkum 50 rākahaili ADC elections sārākahaiwui eina yaruina theikakhui election chi khikha masāvaimara kala election sāluilala ADC bill chi pass masāmiakha ot mashokmara jiya. Kaphungwui MLAs bing ichichāwui assembly segments li maningla atam kasāng kharei Imphalli pamada khamatuili Leishiyona hānga. Fund va saikora Imphalli samkaphangna kala kaphungwui MLAs bingna funds shichinguida Imphalli shim semada kaphen chi Leishiyona dismiss sāda mathei thangkhameibingli phap matangwui ngasaklu kaji hi hānga. Kala MLA na fund shichinguishi kaja Vigilance Department khiwui vang kasāinakha pamra khala kaji hi ana khangahān sai. Kasomtang Ukhrul alungli khalei Major Bob Kathing Ralengnao Road wui wall painting aya zimiksho Johnmi Raleng, Chairman Kasomtang Shimvana unveil sāmihaira. Wall hili matailāk eina Tangkhulnao maon sāthuikahaiya legends, ngakhaikhang eina achievement samphangkahai kala sheba sāmikahaiya mibing kaikha chiya Major Bob Kathing Ralengnao, Suisa Rungsung, Yangmaso Shaiza, Rishing Rishang Keishing, Ungmareo Shaiza kala H.A. Raihao hibingwui ama kala Tangkhulwui ngashan sari kaphaophao kashan kachon yeksang haidalei. Major Pop Kathing Ralengnaowui naongarābingna sponsor sāmida, arui kashoka Kharkhui Ralengna machukshoklaga initiative khuimida, sākakhuina kala Tangkhulnaowui ngachaili ngakhaikhang eina ngapham samphang kahaiya athumbingwui success story eina ngasoda contribution yaruina mathāmeida theikhavai, mikyan kailāk kahai ngachān sari hi rāyangkhui khavai kala kasomdang hi promote sākhavaiwui ningrin eina kasāna da Kharkhui Ralengna phongshok haira. Ithumna theipai, kasomdang hi 2017 kum free plastic locality declare sāda katharwui pongli consistent sālāk eina ot sārāshum kajiya Ukhrulwui alungli model dang akhana kala government wui khangachon mazangla tangnaona community na shokngarok kala chigatngaroklaga shongfa khoreila cement eina kasāmang maningla black top eina sākhui kahaina. Program hili tangwui kathānabing, khararnaobing kala ama yeksang kahaiya shimkhurbingnala rāngarummiya. AFSPA hi kathākwui lungli khuishokmi khavai Centre li pora kaji Nagaland Assembly na khokkha sāda mayāngarok haira kala tuitak chi ruling NDPP nala mayākhangai phongshok haira. Yaruili ringkaphā Christmas salam khami eina ngasoda Nagaland Legislative Assembly na resolution sākahai chi welcome sāya kala chili katoma da NDPP na statement mishoka. Manipur li leida khalei la semkida khalei telecommunication infrastructure safeguard sākhavai state sorkarna Deputy Commissioners kala IT Director eina Joint Director bingli memorandum mihaira. Athumna ngasharda pamkhavai kala telecommunication eina digital infrastructure safeguard kasāli action khuikā kapai thakta khuikāngaroklu kaji hi chizimi haira. Telecom digital infrastructure protect kasāwui maramli Indian telecommunications industry wui representative body Cellular Operators Association of India, COAI na Manipur Chief Secretary li rida chithi mihaira sāya. Kala Manipur na chiwui maramli yangsangda otsak eina sāuki kaji theilaga COAI na mayākhangaila phongshok haira. COAI wui shong eina kharā directives chili hengkasang chitheida state wui telecom infrastructure sakshi khavai kasā la sākakazā maningakha telecom infrastructure semki kajili hapkakhanobingli legal action khuilu kaji hi Manipur Chief Secretary na Deputy Commissioners bingli chizimi haira. Kala mobile towers wui eina EMF emission shoka da hāngphāphā kaji pao ngayao khangasakbinglila kasaka legal action khuilu kaji hi hānga. Chieina ngasoda administrative jurisdiction li hapkakhano maleikhavai concerned authorities na tower OFC install sākhavai khamayā khami chi nganaimeikap kaji station house officer li chitheilu da chizimi haira. COAI wui Director General Lieutenant General Dr. S.P. Kochar na telecommunication services hina mimao atamli eina tangda connectivity leikhangasakna kaji hāngda telecom infrastructure wui eina radiation kashokna sāzaiya da EMF wui maramli theikhangui khangayao hina telecom service infrastructure maintain kasā la upgrade kasāli hapkakhano leingasaka da Kochar na hānga. Kala yaruina theikhangui khalei chi khuithuimi khavaiwui vangla authorities li ngashikda sākapai sāra da leiya jiya. Kaziphung Hungpungli khalei Sentinel Christian Academy li principal eina chishutmewui otpam hāngdalei. Sentinel Christian Academy chi Hungpung Baptist Church wui mission school na. Chili principal sākhavai MA eina ngasoda B.Ed maningakha M.Ed kupkahainao kala English subject tamchithei khavai BA maningakha MA English Honours khuikahainao ningchāngda khaleina. Ningkasang candidates bingna rākhara January 10 tarik 10 wui alungli otpam chiwui vang thāsangpaira. Phone number 8731868143 maningakha 8794053047 li ngahānvāpaira. ASHAs, Anganwadi workers eina helpers bingli Chief Minister ki Haksel ki Tengpang samphangpai haora. Athumwui honorarium la teomeikha mataikā mihaira. ASHAs, Anganwadi workers, helpers bingna saklāk kahai COVID-19 mimao atamli chikatmida ot ngarut khuimi kahaili ningkashi phongshokta athumlila Chief Minister ki Haksel ki Tengpang azingli cover sāmira da IT enabled mega convergence of health, nutrition, education launch sākhami ranyeli CM Biren na kahāngna. Scheme chiwui azingli lupā lakh 2 kada khalem eina kazat ngahānmiki kajina. Launch kasā ranye chi City Convention Centre li sāda N Biren Singh na khamatuili reikasang hakkasang khuirā khavai ithumna micro level wui eina yangkasang monitor kasā darkar sāya da hānga. Kala reikasang khuirā khavai ot kasāli transparency eina dedication la darkar sāya da CM na hānga. State wui Anganwadi centres bing mathākhamei ngahān khavai government officer kachidana Anganwadi centre adopt sāra kajila CM na hānga. ASHAs 400, Anganwadi workers 11,500 kala Anganwadi helpers 9,959 kada Chief Minister ki Haksel ki Tengpang wui kaphā samphangki kajina da CM na hānga. ASHAs bingwui honorarium lupā 1,000, Anganwadi workers bingwui 1,000 kala helpers bingwui 500 da mataikā mihaira kajila CM na hānga. Anganwadi workers bingli smartphones 2,600 yaomihaira kala ayāla smartphones 9,949 yaoluihaira jiya. CM na kahāng thākha, Kamjong District wui shimlak kachida 100% potable water kaja mangkapai tara connection la mihaira. CM na chiwui ringkaphāla phongshokta chiwui ot ngarut khuimi kahaiya Executive Engineer li summon mira jiya. Ranye chili phonda Integrated Education Management System, Education Sector wui vang Digital Learning Platform kala Health Sector wui vang e-ASHA hibing hila CM na launch sāmihaira. Kala chili katamnaobing eina ASHA worker bingli CM na tablets eina smartphones la yaomiya. Minister for Works, RD&BR, IPR Th Biswajit Singh la vāzangda ASHA workers, Anganwadi workers eina helpers bingna mimao atamli mangasāmla ot sākhamiwui vang ningkashi mayākhangai phongshoka. Health, Nutrition, Education wui IT enabled mega convergence launch sākhami ranye chi Ukhrul lila ayā khuikā haira. Launch kasā ranye chi Ukhrul District Administration na Ukhrul District ICDS projects li ngashikda rungkhamina. Ranye chili Ukhrul DC Krishna Kumar na Anganwadi workers makali smartphone ngaranmihaira. Ayā smartphone khami chi Ukhrul ICDS wui workers 10 kala Chingai ICDS wui Anganwadi workers 10li khamina. Masāngla Anganwadi workers saikorali smartphone ngarinmihaora kala ayā launch kasā IT convergence sākhami chi health runo, wortam runo ot sāda khalei chi grassroot level eina mathāmei ot sākhavai sākhami kasāna da Ukhrul ZEO wui AI Ningshim Shaiza na hānga. Ithumna theipai kaja ASHA eina Anganwadi workers bingna haptada kachāngchāng naoshinaobing kala beneficiary bingwui data update sāsā kajina. Athumna chān kakā chi IT shichinda smartphone kathā eina sāda komeikhar sākhuingasakki kajina da hānga. Ranye chili ICDS wui CDPO eina staff bing, Medical Department kala Ukhrul Education Department la vāzanga. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leidalei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. North East wui khare Tea Museum Dibrugarh, Assam li semdalei. Tea Museum chi yaruili 2023 kum haokaphok atamli shomiphok haora kala project chiwui phase khare ot ngarut kupsangki jihaira da Assam Tourism Development Corporation Limited Chairman Rituparna Barua na hānga. Tea Museum chi Dibrugarh li semkhavai poda Assam Tourism Department na 2016 kum khamayā mida 2017 kum ot haophok kahaina. Project chiwui phase khareli shichin khavai lupā 3.14 crore North East Council eina Assam sorkarna sanction sāmi kahaina chi. Phase kakhanewui vang lupā 40 crore NEC na approve sāmihaira da Barua na hānga. Phase kakhaneli auditorium akha, model tea garden kala tea factory la museum complex chili semsangra chi. State thari khangayat maramli ngasan khavai Union Home Minister Amit Shah na Assam eina Arunachal Pradesh wui CM li aya samphang haira. Assam wui Chief Minister Himanta Biswa Sarma kala Arunachal Pradesh CM Pema Khandu ani Amit Shah li New Delhi li kasamphangda athumwui kazip chili border realignment maramli ngasan haira chi. Himanta Biswa Sarma na kahāng thākha, thari maramli chān khangazek chi mangā vādalei kala maram chi tharaolila vāngasan phara chi. Ayāwui TSO report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. Ayā mi 15 shikha mangna COVID test kasāna. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1888 eina leidalei kala active COVID case makhaleina. Lākhavak India wui Omicron cases chungsangda tharmeikap kaji COVID variant china kakazā mi 200 kashung haira chi. Latluida khamataiya paobing. Tangkhul Naga Long Speaker ngaphamwui vang general election sākida leiya. Ukhrul District li ngayā pung 10 eina ngathor pung 4 wui alungli mi mazatpaimara jihaira. ADC Bill 2021 pass masāmiakha ADC election kasāwui kankhana maleimara da Hill Areas Committee Chairman Leishiyo Keishingna hānga. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayāya zimiksho ngasāserranu.